Temaşvanê hêja, bînerê xweştevî, bînerê xweşewîst, dema we xweş bê. Hûn xêr û selamet hatin xelekeke nû ya tunduristî li ser kanala Rojava TV. Weke hûn dizanin her roja pêncşembê dem sê piştî nîvro xeleke me nû heye, mijareke tunduristî guftûgo dikim doktorkî pîspor e ser mijareke tunduristî. Bi programa me zindî ye hûn kan pirsê xwe jî kê bikin tevlî me bin ser WhatsAppê û ser Facebookê jî kê û ser mobaylê jî. Hejmara telefona me ya mobayl ya WhatsAppê 0 992 197 323 0992 197 323 Temaşevanê me dişopîn ji derveyê welat dikarin koda Sûrî zêde bikin 00 963 992 197 323 00 963 992 197 323 Malpera me li ser Facebookê û li ser Nêtê jî heye Rojava TV dot net Rojava TV dot net û kanala me ya YouTubeê zindî jî heye û tomarkirî heye Rojava TV Rojava TV navnîşana me li ser YouTubeê Rojava TV Rojava TV Îro mijara mijar ke gelkî girîng e mijara ser qeyrana dil û PCI bi zimanê erebî dibêjine de el-nobat el-qelbiye û el-qestara el-qelbiye bi zimanê îngilîzî ji xwe dibêjine de cardiac attacks and Percutaneous Coronary Intervention. Ev nake mijareke gelekî giring e rastî ke çilo ew qîrayên dil çiqa zehmet e, çiqa vê pişketinanekê gelek nexweş jiyana wan tê parastin û nexweş rehet dibe. Rêxistina Cîhanê Tenduristiyê Munezama Sihha Alemiyê sala 2021 dibêje her sal 18 milyon kes dimirin ji qeyrana dil û qeyrana rayê xwînê. Yanî nexweşiyê ê rayê xwînê û ê dil ev tê wateya ino ev sedema yekê ya mirinê ya ji nexweşiya cîhanê de ya. Yanî ji nexweşiyê ê ku dimirin ji nexweşiya serê sedî sû heşt ciwanekê dimirin ji nexweşiyê dil û ê rayê xwînê. Ev mijareke gelkî giring e û gelkî rastiya xemgîn e û di vê kêlîkê de 200 milyon kes dinyayê de heye ê jiyana xwe niha sax in û carekê bi wara qeyrana dil bar çêbû ya nobê te qelbî bar çêbûne. Ev vê mijarê me guftûgo kim Doktor Kazeman Zeîm Îsa pisporê nexweşiyê ê hundirûn û ê dil karê xwe li bajarê Qamşo dike li nexweşxaneyê ê giştî û ê taybetî ji sala 2020 sala 2002 ve borda Sûrî standiya û borda Erebî jî standiya û macistêr jî standiye di pisporê ê hundirûn de ê daxilî û pisporê ê dil de jî. Û karê wî nake ê taybetî jî kê bo diplomeke taybet standê jî kê di qestera dil de. Rastî ke doktor kî jî hatiye tu xweş li hatiye doktor. Saxbî helim doktor. Em wek spasiya te dikin tatê ev derfete hate da ma ma pişte bikin. Serçava ez jî spasiya te dikim doktor Ridwan û qenava Rojava TV got ev derfet dane me em bêne mêvanê we. Gelek spas doktor. Tor her em ê dest pê kin piço piço em ê pişika dest pê kin ser anatomiya dil. Dil çi çawa çend ode tê de na. Pişte me bizin rayê behsa rayê dil kirin, pişte me behsa karê dil kirin, pişte me behsa nexweşiyê kirin. Tamam. La dil wek pembekê ye, medexek ev medexa henakê çar ğurfe tê de ne. Do li banîne dibêjinê de li atrium, li uzeynat û do li binîna buteynat ventrikuler. Taban ev dil xwînê dixênê Ji bo herê laş tevî û bi nefs el-weqet wadê got dixênê dil qismekî ji xwînê diriya rayê dil dibêjin de coronary artery divegerê dil ji bo karibê karê xwe berdewam bike. Ji xwe ew nake dil te got ew nake çar odê nake du guhkê biçûçkin ê banî û di zikê mezin. Ew nake ev nexweşîne dî hene ê ê wa dijnanekê valve ew demuçike desan nexweşiyên dil xaleke dîn behsa. Tu niha ev jî ev dil ew ew xwarina xwe yani xwîna xwe ji kû dibê. Erê dijî terwiya dil. Temamen doktor. Wadê ku xwîn ji dil derdikeve digihê aorta du rayê reîsî ji aorta derdikevin yek çê qismê rastê ji dil dibêjin de right coronary artery û qismek ji terefê çepê re çê ser dil bê left coronary artery ew left dê di di rayê reîsî yek jê sereke ji tu rayê mezin derdikeve temamen yek jê şiryan ew rayê LAD الأمامي النازل وإيديتر السيركمفلكس شريان الخلفي طرفي إي تشابي وإي راسي وك مشتر قوت راكي ثانية بيقي خويا كي سردل مشن. Yani ne ne di adala dil de ne. Tamamen ev rayê henekê li ser sethê dil in, di bin tamûr de ne. Belkî xuya tu xtêk Taban wadê got dil vekê yani xuya siye serekan tu tu çapê çapê herî mezin ê çapê. Ê çapê yekî reîsî ye dibê du yek ji pêş ve tê û yek ji paş ve tê û ê rastê jî yeka dibêjin te right coronary. Ew nak tiştekî gelekî giring e ji bo carna ê li gor guhertinayê nake belkî êşakî ne wek ew du e. Yani mewqeyê êşê. Li gor mewqeyê êşê tê guhertiş. Rast e. Rast e. To niha ev karê dil çi ye? Te got dil weke pampeke dînamokî ye. Temamen. Çilo avê xwînê dikişînin, çilo xwînê te avêjê, çilo yanî Temam. Di şerayê mezin de. Temam doktor, ha piştî ku xwîna paqij ji ji pişikê tê, ji rîa tê, di çê ser Uzeyn Eymen, efwen Uzeyn Eyser, diriya ewrî de rîawiyên erba, dûvre diçê ser Butayn Eyser, Butayn Eyser vêje xwînê dixênê diriya aorta çê leş tevê yanî çê ser mêjiyê Eva sor ma tu xwîna ya têr oksîjen e. Temamen eva sor xwîna ya dagirtî oksîjen e muşbeha bil oksîjen ya şîn ew ewrî dê ne ya go xwîna ya ya mustehleke ya go CO2 bêtir tê de heye. Wek ez van ew dil tê master xwe care de dibê şev roj şixulê. Yani tê de tê de bêhnvedan heye îstîraha ji dil re heye. Elî diktor ji elî mekanî zanistî ve yani. Rast diktor niha dil lêxistina dil الدورة القلبية زمن الاسترخاء هي انبساط وزمن الانقباض يعني تدا مرتاح بيد هنگا استرخاء راحتيا دله استرخاء راحتيا دله وليخستن زمن الانقباض الدورة القلبية وكا زمن الانبساط دريشترا زمن الانقباض هو راحتك بس بردوامة ويناكي يعني بردوامة دل يعني عمرك كامل دل راستي يعني او ليه تخيجت بلكي شولي هناك جي خلك هناك جزء من الثانية ليه تخيج اري دكتور بس دوي جي يعني يا خرحتك بترجع كار تماما زمني خرحتك نهاد لي انسان حالات طبيعية ده شيس ضربي حياة شيس صديد حياة صديد ضربة في الدقيقة اللي تخي أظهر دربكي دورك دل زمن الاسترخاء تيدا هيا وزمن الانقباض هيا زمن الاسترخاء دريشتري زمن الانقباض بمعنى دل خرحتك خورحتکی بترج کار. خورحتکی آه. تو همه این اف ویژن خوشی ایگو خوین کم دوست هر سر یعنی وجه امراض نقص الترویه. تمام. او چه چی بده بده چما خوین کم دوی گوهری سر دل و او نخوشی هم بحث کیرو چه بگه. لا كان نخوشی نقص تروية قلبية كان نقص تروية قلبية تشيد بي وعديجو ظرفك معين دا كمية خوينة ياغو تشي سر دل كم دبي. هلا اف كمية هناك احتمال هاي كيم بين نتيجة انه او راين دل ايجو خيني دنا دل طنق او احتمال هيا مثلا حاجة دل ظروفنا معين داش كم يا خويني بهتر بي او كم يا خويني ياغو درت بالاساس خوين كيم بي فحاجة دل كمية خويني بظرف زمني معين وعديجو كيم ببي ام بجني ده نقص تربية قلبية. يعني وقت ناتو السيخة هاي را طنقو بي خويني وهاي را نورمال جيبه بس دل قلق خويني تخوازي تماما يعني مظن بوا يعني تماما كارك قلق مظن شي بوا او او كمية خويني بالاساس كيم بي يعني دينا يعني فهرسي خاناجي انه كمية دل ياغو تشي سر دل دوا ظروف هذا كيم دبي فبجني نقص تربية قلبية. تو ابن خوشی ایگو کیم بونا خویندانیه وکم جن خستر کیم بونا خویندان دانات چش درم اب چما جهانی ولو رجایا وانا کی نسبه قبل کی زیاده يعني برين هاي هاي جمع خويا كي الجهاني حموك يعني نقول ولاتنا ولاتنا هاي ولاتنا الدنيا حموك وهن بين زيادة بي شو ما ولو شيء دكتور رضوان هلا ام فجرن سببها الرئيسي ج ج نقص التروية القلبية شيء داء عصيدي اسيروسكليروز اف دا عصيدي تشيد بيب انسان را هيد زاروكتيدا بس هند بهند اف دبي سببك طنقبونا راي درا حسب بجدا اسباب عوامل الخطر عوامل الخطر عوامل الخطر يعني يك جواناكي مثلا احتمال هي الضغط به السكري به شحوم وكوليسترول بن هناك آه. او نا اف عوامل الخطر بنا اسباب انه حدثيات تصلب عصيدي تسارعها ويناكي كيم وزيدكي فاحتمال هي ان خوشك عمري سهيدة بكي مرحلة نقص التروية القلبية نتيجة أسبابها هنا أو قيران دي تماما واحتمال هي شخص بري كيم تعمرين نوطيدة. Ev qeyran pê re çêbibe. Ez dixwazim fikrekê ji te re bêjim Doktor Ridwan eno da el asîdî çê dibe yanî zaroktî de û hukma nihayeta insan yanî her însanekî yanî rayê wadê ku berdewam bike emrê wî nake êro êro da asîdî ê gihê insîdat şir yanî. Temenê insan temenê rayê wî ye. Temamen. Sor dixwaze ew ê vê ew gotî ev xelata cak dî ser rejmene. Wextê zarok ji diya xwe çê dibe ew ray paqij nazik hin bin bilişin yani dest pê tên xira dibin. Temamen. Ya da dibin û gemar ra kom dibe ew Henefiya Borî Henefiya wenekî. Da el asîdî. Dest pê dike çûçkayî ve. Çûçkayî ve. Çûçkayî ve. Bes heta nekê qut bê girtin. Esbab bêje esbabê dîtir dihêlin doktor. Yani ihtimal heye da asîdî belişî bes çawa Tesaru'a tetewura wî nakê. Îhtîmal heye 60 70 salî berdewam bike. Sedem destê însan de ne û sedem in ji temenî nake. Nesûcî nake. Hemdê wî ye. Fe îro te sual kir te got em jimar. Jimar bi rastî zêde dibe. Yanî nexweşiyên dil bi rastî dimînin sebebê reîsî ji mirina qurbaniya mirova. Piştî got tirajê esbabê dîtir ê hewadisê sêr heqîqeten. Piştî wan nake dimînê sebeb reîsî yani îro roj îhsaiyetê wek te da xuya kirin Munezzemet Sihha el-Alemiyê 191 bûn hebû bêhtir jî bûn. Zêdeyî wilo doktor. Yani zêdetir jî bûn. Zêdeyî wilo. Îro roj îhsaiyetê Munezzemet Sihha el-Alemiyê eno 17 milyon insan dimirê her sal salê de nexweşiyên dil. و احتمال هي على حسب توقعاتها انه عام 2030 23 milyon însan bimire bino. Her sal bimirin bimire şu an. Fakat te got nake ev çi me? Çi me nav sedemê mirinê ê xênî nexweşiya Tamam. Şer û qezaya wana ke Hewadis. Nimre yek wana ke hejmara yekemîn. Piştî gotirajî. Bes ê nexweşiya da ê dil nimre. Hejmara yekemîn a. Sedema yekemîn pê dibir. Tamamen doktor. To çima zêde bi? Zêde bi doktor. Yani bi rastî bêhtir girêdaya bi bi nemet el-heyat. Yani nemet el-heyat وضغوطات الحياة وقلة ممارسة الأنشطة الرياضية براسي سببي رئيسينا. تەڤگەرە خەلکێ نەمایە تمام تەڤ gelek pêşketin çêd bêt wesaîlê teşxîsî da û ê mualecê de jî bes dimînê bi rastî girîza dil û nexweşiyên dil sebebê reîsî ji qurbaniya mirova ser mistewa cîhanê tevî. Tu namên ser te birên derbas nexelekê te got sedem hene destê Xwedê de hemû destê Xwedê de Rast e. Yek bi temenî mezin dibe rayû nake yanî xira dibin çîk dibin ya tansiyon pêr çêdibin. Ez dixwazim behsa te sedema bike sedemê ê û desteyekî û sedemê ê ne bi desteyekî. Temam doktor temam. Tu tenekî berfereh Temam doktor. Niha yanî mewdûê wîrasê. وقصة عائلي. مرات أنا بهترها يعني. آري يعني سببي رئيسي مثلا قصة عائلية ووراثي. ندستي ده قدراتي تشبه عائلي ونخشين دل تنك عاري بغير يعني براسي. مثلا دي تر انه ضغط وسكري ترشيبو يا دي تر تدخين دوراوي هيا يا دي تر ده يا دي تر مثلا قلة ممارسة الرياضة رياضة ستة ده براستي يا دي تر ستريس عامل كي جلكي مهمة دكتور ستريس يعني شخص الطموح ايه مغامر ايه اف بهتر تأثيرك اللي سر دليوي وراي دليوي هنا وأزماته بالمقابل شخصك دي ترقى نوع ومتواضع وحياة بساطة بيني براسي صوفي ونشتر وجه مختار صوفي تي خوشتر وجه فنمط الحياة قالك مهمة دكتور وأف تشتري تريج ما قلت قصة عائلية ووراثة شكر ضغط شحوم كوليسترول عاداتنا غذائي صحي سيء براستي ابقى راس زوتر وزنها زيادة خمول فحموجي براستي من اسباب رابي قرتن زوتر تماما. تون هات بحثاتك وجانا ستريس وقهر جانا دو قهر بكي را را تشنج شيء يعني تي قرتن وبكرن تشكيل هاي جيكي بس جانا قهر زيادة يعني دكتور كبير شوك ده صدمة كده. راستا هلا قهر ده قهرة زيادة احتمال هي تأثير بك سردل بدا آلية. آليك جي انه هجر راي دلي انسان ايوي شخصية معين بالاساس طنبونك درايوي ذهبي 40 الى 50% فأو ستريسا مفاجئ وقهرة زيدها احتمال هي أو عصيدها هناك رابتشر بيرجي بالتشقق أو تشقق براستي سببها رئيسية هيليكو. Xwîn werê tewrandin loka gulokekê wî rayê bigirê bibê. Ma ji alî zanistî ve hinek duwala pevçûnek çêbû yan qehr zêde pêr çêbû û lê êşa Belkî berî niha ku filan kes bi ecî ji qehra. Ev ev nakê tê fesirandin îro bilfeil tiştek hebû baş vê lê gur kir. Temamen. Ev yek û ya yê tir heta îhtîmal heye tiştek lê nebe. Tiştek li insan nebe mewduekî mueqet atîfeke zêde Selben ew îcaben bes bêhtir selben. Halek çêdibe wek ihtîşa bijnê de tokosopo sindrom. Tokosopo sindrom celta lê dixêl şexsekî bêgo nexweşî hebe. Bêgo tu qesta rajî tu rayê devî tabiî ne. û ew rahatê xwîn sequt bû. A di zerfekî de ev hale pêr çêdibe bijnê de mutelazîmet el-qelb el-meksûr netîca ضغطeke mueyen wek halet ihtîşa tu bi hewarî wî digihênê, tu qesta raşî dikî rayê dilê wî tabiî ne. Tu ramê êne ser nîşaneyê nexweşiyê. Çi nîşaneyê neke çi yanî zanîbê ev nexweşiya dil e û rayê dil hatine girtin. Nîşaneyê ku ser Tamam. La reqem yek bi rastî êşa sîngê. Êşa sîngê şexs pê dihise şewteke dijwar tê ser sînga wî tepê sînga wî tê guvaşin pê dihise ke ino Wek heger di ezmê qelbiyê de bê, di ihtîşa de bê, li qeyrana dil de bê ke ino bînayetek ser sînga wî de ket. Dixteke ecêb tê ser sînga wî na. Dihisihê ino bêhna wî gilkî çikeha. Ev êşeha îhtîmal heye bavê jî çengê wî sîwa en a rastê bê a ê çepê bê bêhtir çengê rastê ê çepê efwen dixedirê distê wî na. Fekê wî binî îhtîmal heye ew jî biarê bixedirê dilê wî bixelê xwedanke cemidî dikirê heqîqeten gelek nîşan hene êgo bêhtir yek wecih Siyaserke êşa û ew êşa sîngê û bênçikandin heta îhtîmal heye şexsin hene ji waya xwe bikevin baş teğeyyum wayî war çê bibe bes ne tim û tim dektor ev nîşan tên vê û hemî serwaj kir kerem pirsa te jê jê ez birayê Hesen ji derbasiyê me Ez hebê klopîd vexwim û edîjîm û bi hevlam dijî hinek ew xwarbûn di çikê di kakarîkê de heye û çê dibê ez dik sejikê vexwim demeke dirêj ji bo bêhvla xwe. Xwe dikine xweşike dil pê klopîd û edîjîm vexwî. Hinek tehis bêhvlayî de heye dibê skarim dik se vexwim jî kê bware demeke dirêj. هلا ديكساميتازون دكتور يعني موضعي استعمال بكي يعني حالة حادة كاري استعمال بكي بس تمك دريج براسي تأثيراتي ديكساميتازون سلبي هنا سر جسم بشكل عام وسر مسألة غدة وهناك بس ايه بهلاج آه بس كدل كدل تتعرض هناك يعني ولا كدل ديكسا بدك دريج يعني طبعا تأثيرات سلبي هنا بس كتأثيرها هناك سر كلوبيد وأديزيمنا تورا تلفون كما هي الو كرمك براك الشيخ موسى قامشلو كرمك الو الو مرحبا حكيم سر شعبان جمع زكي ما علي شباب تمي ايش تهيا كرمك تمي ايش تهيا وز قحوان سكري فرخون سفك انا قرانه وتمي جمع ايش تهيا زكيتا دا وسينغاتا دا علي شابي Na zikê me navikê alî çepê. Ew kerem ke Doktor Kazam te re pirsna ji te bikê. Tamam. Temenî Şêx Mûs. Birayê Şêx Mûs emrê emrê te çi qas e? Emrê min 59 sal e, malîdê min 65 e. Tamam. Te çaret vexwê? Wala çarê venaxwim na. Tamam. Dağıt sikerî ter heye tiştek? Wala min tehlîl ji xwe re çênekiriye. Temam ev êşa got behs dikê zû ve bi te re heye? Wellahî hema cerga gul penaber te zane. Ev êş tê bêhtir di te'bê de tê wela eleqê şixul û te'bê jê nîne? Wellahî ez trombêlê dajûna şeherim ji ew ji dibiriya jî ji ber kê êş mir çêdibe. Tamam tamam. Şêx Mus inşallah tiştekê nebê bes heqîqeten gerek te yani tiriya xwe bi merkezekê xê bi dektorekî bixê fehsekê ji te re çêbikê dexta te werê girtin textîteke dilê te çêbikê hinek tehlîl ji te re lazim in bes ez dibînim alel exleb tiştekî bi zirarê nebê bes ez te dinesihînim tiriya xwe bi dektorekî qelbiyê bixê ew merkezekê hinek tehlîl û textît û fehs ji te re lazim in. Gelek spas. Tu pirsa te hene birayê şon? Pirsa te dî hene? Tamam, saet xweş. Gelek spas saet xweş ser telefona te û beşdarbûna te. Tore pirseke dî jî heye yek heye dibêjî ez Emran im ji bajarê Amûdê dê bedîl heye ji seb 81 re aspîrîn. Yani dibêje seb 81 miligram. Bedîl jêr heye. يعني يعني كشركه ساب يعني اسبرين اسبرين 81 Çi kompanî be çi kompanî be çê dibe yani yani bes yani بس هكا aspirin بخو عازبي هكا بس اسبرين عفوا يعني اسبرين يعني فعالية اسبرين تبلش 75 حيا 325 اي مجال تفرد براستي تأثيراوي هيا كمميع للدم. بس نخش هنا بجرعاتي تقول بين بجرعاتي بالانترماجي اعراضنا هضمي بواحد مع دواء شيء تجرعي سفكت كي حقيقة. يعطيك هرب شكل. آه. فهن يعني اما تي بي بي اي دي درمانكي واقي ما دي بيردي او تحول درمانكي تر بلافيكس تاثيراوي سر مع دي كيم ترا آه. بلافيكس او كلوبيت عيار حفتي وبنش. آه تليفون كدي هيا آه. الو براي تونس ك... براي يونس براي يونس شقام شو كرمك سر الو كرمك بشتغل دنگت تبرا يونس بس بخير اخو تليفوني بشتغل دنگت تلفزيوني بقرا سر شعبان الو كرمك الو متخصم الدكتور كازمار والله متخصم دكتور ترى كرمك بيجم والله. كرمك كرمك بس دكتور بيجم والله جارنا جي او دلي ما ولو جارنا جي دي شيء دابي تا سري ما نزعل. براي يونس يعني يعني قصداته سينجاته تيشي وإيشا سينجاته دقيه حتى سريتا. ايه والله دابي بتا سري جارنا جي ولو ايش كي تكشين تكشين ازقلك جي عادي. حقيقة يعني ضغط درنا جي ولو تكي يعني ضغط وعديقو بلند بي احتمال هيا بي بحسي انه سينجا تجي تيشي وبنفس الوقت سريت تجي تيشي بيرا بس كوك مجاران هيا ام تيدا انه والله نقص تروية قلبية ايشا سينجي ناچه سر مستوى سري يعني يعني كترت جهه مستوى قريكي وفك سفلي ناچه پشتا سري إيه انسان وعديقو ايش سبباوي ناكي نقص تروية قلبية بأزمة قلبية يعني شاد النافج السري ناچي الا مثلا وقت ضغطي ضغط بس نقول ضغطاته بلند باحتمال هيا بيجي براستي يعني جرك ضغطاته وري قياس كرن كا ضغط تر هيا انينا اف ايشاتا شكنجي فيا اف ايشاتا تعبيدتي قحريدتي ولا تفالداني دتي بشتي قد خوارن كشور بخي اف براستي اف تخوازم له ناس كم كا اف ايش شو وقتاتي تا يونس. الو برا يونس خود کس تلفون شو قالك سپاس سر بجدار بوناتا تور همي بگرم جارا خو تقو ايش شاسينج ام تخوازج او ايش شاسينج يا دل او چه تایبەتی نەکە چ نیشانەوی هەن یا ئێشی بخوا وەکە ئیبراهیم جیکی پرس کرد. ئەرێ وەک گاڤادی ترجی ما بحث کرد انه ئێش براستی ئێش نه هەموو ئێشا سینگەی ئەدلە. نا يعني إيشا سينجي أسباب نوي هنا نا نا أزمة قلبية نا غير عادلة وسببها الرئيسي قالك جوناك طبعا قالك جواناك يكتي بحث كرن براسي او جي مهم على فكره نا نا يعني مثلا يعني اف ايشا دل احتمال هيا تشي بنتيجه ام كارن بيجنتا سر مستوى سينجي ديواري سينجي بعالم جداري اگر تتعبي بتدربك بالغلط بحمدي خو باحتمال هي دمك باش او ايش ميني حتى سر مستوى جلد, جلد احتمال هي زونا بترشي بزنار ناري ناس كده خوشي في الشكل اه هلا جندرو براستي التهابات السينجي احتمال هي ايش ادل شيء بكن آه صمة رئوية احتمال هي ايش سينجي شيء بكن تسلخ خبر pneumothorax او اختبارات كيف السينجا آه ريح صدرية او نعم اسبابنا مهم براستي ايش سينجيرا جدر فيدل بس دميني براستي انه چه شخصك عمري ويناكي زیدەی سهی چلی بێ و عوامل خطر جەمە هەبوون سینگاوی بێشێ گەرەکە یەک ڕقم یەک سەبەبات دل بفکرێ بەری وای دیجوە بەری وای تر دەبێت نەفی بکەین ئەو سەبەب ji دلە ئانا. تو مناکی جاد گوت نگو ایشا دل چه دسته چپه و چه ارگوشکای کیونه او حمول خوشونه ولا نا سر چقاش وانا نا هلا ایشا دل یا رئیسی سر تپیسی کیا. Muazam el merda yanî ji bêhtirî nexweşa êş tê ser tepê sîngê û çê ser çergê wayî çapê û milê wayî çapê heta ergûşka wa nakê. Bes îhtîmal heye nexweşek Bes ne hemû nexweş her Na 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 nexweşek îhtîmal heye feqet êşa wî nakê nav polî wî ji pişt ve têşê. Ji pêş ve ti derî wî neyêşê. Ev gor rayê guhatî girtin. Temamen. Nexweşkî dîtir îhtîmal heye werê feqet ser navka wî re têşê bi rastî. Heqîqeten fe ême em dibînin inu çi êş çi êş cem şexsekî hat ew şexsê ha nakê inu awamil xeter cem wî hebin siwaen cem argûşka wî heta nava navka wî nakê û ji re û ji pişt ve jî temamen em dê bi cediyet lê mêzênin îhtîmal heye ev nakê hesaba Yani şahsî gene go ne hemû ev tibî kerem go ne hemû nemûzecî ne weka ne hemû nemûzec her keskî şiklekî tê temamen yani êşa wesfî heye Êşa xêr wesfî heye. Bes hemû êş zêdeyê sê salî lazim e lê pirsî. Temamen. Bes tiştek heye samet yani ihtimal heye tiştek navî qeyrana dil ya samet bêdeng e. Yani nexweş ti derê xwe nehat. Ne ebeden ti şikayeta wî tune ye. Xwedaneke cemidî pêr çê dibê carna. Te nas kir çawa? Taybetî weke nexweşê şekir bû yani ego ew rayê wayî mêjî xirab. Nexweşiyê go şekir yani esbabê inu Ino ez me dil werê bi şikilekî samt, bêdeng yek ji wa siker ya. Nexweş berî niha meselen qelb meftuh çêkiribê, nexweş pîrek îhtîmal heye. Fe esbabin hene bi rastî nexweşê bi emir gelekî mezin îhtîmal heye. Newbe jî buar çêbê bu qasî pê nehsin. Tu navê nekî te vijna te go ego singayê têşê dûr xwe pirsî. Rast. Navê min gav bi gav. Wê pêşîka çi teqîgî heye yani tiştine tehlîla taybet hene yek wekim pê dibe tehlîl, îkografî. Texta dilê wî nakî. Tamam. Şika dest tehlîl ekin. Tehlîl hene ego naskin û dilî nakî hene dila. Tamam. Diktor Rıdvan niha nexweşekî yani ji mal hatiye dixwaze ser xwe bitamne ji nehya dilê xwe ve. Gelekî muhim e bi rastî yani yek guhê xwe bide nexweş çi şikayeta wî heye bi tabut. Yani nexweş ber rehetiya xwe bistêne bi ştegaliyê bê derdê wî çi ye êşa wî çi ye. Ev reqem yek. Reqem tnên divê tu nas kê çi esbab xeter cem vî nexweşî hene tu li cem xwe binivîsênê bi rastî. Ji ber çima şexsekî ku amil xeter yekî tenê pê re bê û yekî dîtir sê a ê pênc pê re bin muqareba vî şexsî û vîna û vîna ne wek hev e. Fe awamil xeter divê werin naskirin cem nexweş tê wî fehs kê dûvra semmayê cexta wî tê bigirê tê textîtekê jê re çêbikê îhtîmal heye Tê îko qelb jê re çê bikê. Ev ser mistewa ya dî. Ez dixwazim ji te re bêjim Diktor Ridwan, ne tim û tim textîta dil divê nexweşiyên dil nexweşiyên dil derxê. شكر برن هاي تليفون كما هيا الو اخي محمود من عمودة تفضل اهلا وسهلا الو الو اخي محمود اسمعنا من التليفون مو من التلفزيون صوت التلفزيون سكره واسمعنا من التليفون تفضل الو تحية دكتور يا اهلا وسهلا الو تحياتي دكتور تفضل اهلا وسهلا الو تحية دكتور يا اهلا وسهلا الله يخليك دكتور محمود شيخ سالم الشيخ ابراهيم معاك من عموده يا اهلا وسهلا الله يخليك دكتور هذه تحياتي دكتور مشيت ست شهور عماد غطرة نعم اتفضل صابتني هيك ضيق نفس بصدري الساعة 2 رحت على دكتور محمد آه، محمد حسين هذا بالمشفى آه، شو اسمه على مشفى القلب. نعم. محمود لا تحكي تفاصيل كثير تمام انت شو عملت قسطرة وشو صار معك؟ تفضل. النوم هلا يصير معي ضيق نفس وصدري مرات هيك يصير بي مثل الحرقة. ويوم انا انام على جنب اليسار يعني احس انه قلبي عم يقع على يقع على مثل هيك تحط كاسه على الطاوله وتوقعها، على اليمين لا ارتاح بس على اليسار ما ارتاح. تمام. أه، يا اهلا وسهلا اخ محمود، هلا انت ذكرت انه انت عملت قسطره. نتيجة نعم القسطرة انت عم عم تحكي انه انت من ثلاثة شهور عملت قسطرة القسطرة وقتها خبروك ان الشرايين القلب طبيعية ولا قالوا لك في شريان فيه مشكلة بحاجة لشبكة حطوا لك لا بعد ما عمل لي تخطيط ثاني وعمل لي تخطيط للقلب وعلى المراجعة يقول لي بعد. يعني شهر شهرين بدك تعمل قسطره ثانيه. القسطرة الأولى يعني كانت طبيعية. والله يا دكتور الطبيب الله وانتم وانتم مخولين الطبيب لقمان الله يحسن لكم ويستر عليكم ويخليكم ستر وغطاء وتاج على رؤوسنا يا دكتور. تمام. والامل بالله فيكم. اهلا وسهلا اخي يعني محمود. من بعد الله الحياه بين ايديكم من بعد الله. شكرا الله يعطيك العافيه. شكرا أخ محمود، الله يحفظك ويعافيك، وإن شاء الله نكون قد ثقتكم فينا. هلا ما بعرف، هلا أنت عامل تحليل سكر، شحوم، كوليسترول، عم تاخذ أدوية للقلب للشرايين، يعني شو الأدوية اللي عم تاخذها؟ موضوع إنه والله عم تتسطع على طرف اليسار وعم تحسوا بانزعاج، هذا بصراحة يعني هذا الموضوع ناحية نفسية أكثر ما هي ناحية موضوع قلبي. فبقناعتي أنت تريث بإجراء القسطرة الثانية طالما أنت من 3 أشهر عامل قسطرة. يعني أنا نصيحتي لك يعني طالما من 3 أشهر عامل قسطرة ما في داعي نعيد القسطرة مرة تانية، لازم نصبر، نعطيك فرصة نعدل شوية من الأدوية، نزود الأدوية. إيه تتكرم علي يا خالو قربان راسك، ابوس عيونك وبارك الله بالبطن الشايب، اهلا وسهلا بارك الله بحبيبك. شكرا لتحليلك. بكره السبت ولا حدا يجي عندك. ان شاء الله ان شاء الله. شكرا لاتصالك، هلا نعطيك الجواب ان شاء الله. دكتور وك ابراهيم محمود، يعني هلا نجاوبك بالعربي. تمام. يعني هذا ممكن يعمل دراسه للقلب بدون قسطره، مثلا multi slice، تحاليل، يعني يبين عنده مشكله قلب بعدها ما في عنده الم شديد فوري، ممكن عنده دراسه قلبيه ببطء يشوف شو المشكله. حكيم، هلا النقطة الرئيسية موضوع انه اجراء قسطرة لمعرفة انه في شيء بالشرايين او لا، حقيقة بالوقت الحاضر غير مقبول. لا، في وسائل ثانية لمعرفة انه في عندك مشكلة بالشرايين ام لا. نحن عم نبعث المريض للقسطرة مو مشان معرفة انه في شيء مشكلة ولا لا، نحن نبعث المريض على القسطرة نحن متأكدين انه هذا المريض عنده مشكله، بده شيء تداخلي او بده قلب مفتوح. بالوقت الحاضر في وسائل ثانيه اقل رد واقل، مثلا في عندك اختبار الجهد، في عندك multi slice. Multi slice حقيقه بالايدي الخبيره وبالاجيال الحديثه بتعطيك دقه تشخيصيه تصل ل 95%. Gelek spas دكتور حميد برساكي. الو برای حجيج باجاري قامشلو كرمك حجي سرچ عوام. السلام عليكم. والسلام. السلام خذ سر وتبن كرمك. اهلا باشا. سرچ آه دكتور كان زمان شاويد باشي. باشا سرچاوي مخالو. صعب دكتور سخيري على كل حال مش فاتج يا ديركي ام تباركين. قركي لقينا قركي لقينا خالو القركي لقينا قركي لقينا قركي لقينا دوري ما دوري ما دكتور بريا چندروكي يقولوا من قلتي دركتنا من سف قالك دهات روجي بلكي حف جار هش جارة ده ده جارة شيء. المهم فين كر قولوا وقت ترسك يا مرشيبو مشو تحاليل خوش شكل وم ايه ده السبب تشوف شكل دركت اف يا مني يا دستافي درجكي بهتربو وشكري من هفته بو بو صد و بیست و چهار. بله. شكرين بو بو بیست و صد و بیست و چهار. عادة شكر مرة كيم بو رجف دلي مرة چيت بو جاري ولو دلي من زاني بو قولو وقت تفزينو قد هاتي دا وقت شفي مرة چيت بو اتكتم دوخي ما اتكتم عبيد للصالوني من هناك شكرت خوار حياة ولو بينام فرد بو. بينقلي بديت شكلين بلند بوا من مشاني دكتور كر قلت قوشان دكتور كي عطني بك بكي جنجيت ايش تعبان جيت تبي ما دكتور شيران جيت ما دكتور كي نزيه جديد ايه ما يبوليه جديد درمان جمر نيسان الحمد لله إنه شندو شيء وضعين باش بوا بس جم اسبوع كي من بارستنا بارستا وقرت من منعاه خوش شيراني كر دو من تحيلا خو شكر تكت نوت صد وبيست وشارع دكتا نوت اه وكي رايح جي اللي منها بنوم طبيعيه مقصره شكريا بليا ده صاله قصره شكريا ترايني من راي شارع. Wilo tajaneke besît tê de hebû, doktor got ne bi hacetê tiştekî ye, tê dermana bixwê, ez dermanê xwe niha dixwim, wekî dîtir ez meya dixwim, ez ê dixtê dixwim, ez ê kristol dixwim û wekî dîtir ez dibêjim wezeyê min niha baş bûye bes ev arandina tilê min tiştekî ecêb e, tiştekî ecêb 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 şewt di gwîzekê xwar de ye. Gelek spas bira Hecî te gelek mijar gotin ha mil Sadat xweş be gelek spas. Tor Hecî te saya serge gotin û şekrî 124 bû û zik êş û belkî zik êş xwe jî kê tansiyona kêm bî. Bes tişekî dil taybetî û navra da. Ne yani şikayeta wî hazir dervî dile bi rastî yani ew berî niha tiştê got pêr çêbûyî heqîqeten bêhtir bi ser nixsi siker de dimeşê ne ziyadet siker. û 124 wadê got nexweş tehlîla wî nexurînî bê yani meqbûl e yani rastî na û reqema got cê bitirsî. Dibêjim ev mesela arandina nigê wanakê dektorkî daxiliyê bê yekî azmiyê bê bêhtir karim alîkariyê bikin pê re bikin. Heger şekir pêr tune bê ji bo mesela dil ew dermanê ku tistênê kafî ya û silametî bê inşallah. Qestara şekrê û rayê Tamam erê gotiye rayê wî tabiî ne. النقطة مهم دكتور رضوان انه نه بالضرورة نخش شکایەت پێر چێ ببێ حتا مراجعە دکتۆر بکەی. مش خو همینە وە خەریدیان هاتون هەر ئێنە تەگۆ بەسە ECG یا تختیتی تەگۆ گەر جوانە کێ دەرد کەوێ نۆرمال جەمانە کێ کەنگی دەرد کەوێ نو ئەو تختیت خویات کێ نیشانەی ئێن و ئەف دل قەیران پێر چوو پەرجەک ژێ مریایان خوین سەقوت بوو. دکتۆر ردوان یانی نها کە قەیرانە دل وادێ گوت گهێ مەشفێ تختیتێ تجوار چێ کێ سەرێ سەدی سه و پێنج تقریبا تختیتاوە طبیعیە تەماما. هلا پشتی ساعت که دوا تجر چێت که حیا پشتی شش ساعت بێ تخطیطە های اعادت به احتمال هاتشتە نو خویا بکن تخطیط وەرێ گوهرتن بڕاستی. ئەو ژی و کوێ دل هەردیش که بلکی دەکەون نۆرمال. تماما دكتور انه نقاط صامتا كهربائيا دل ده اللي تخطيط طبيعي دركفي ساعتي بيشيدة دما بيشيدة وحتى بيشتن ساعتاش. فنتم وتم نخشكي هات سنگاوي تشوط او پیلا کیو نه جه کسی خویا نکه او گدو پیلا کیو نه بري بري كيو يعني استي بيغو هارتن ها بري كيو براستي تشنا دي ترى اول خطوه تبلشي هارتنا تخطيطي ده موجة تي او خويا موجاتي قلكي بلند بي براستي دوفرا تزحل استي شيد بي اكوت بحث مرحله متاخر ده كيو شيد بي فاتخوازم شب ما خويا كرن انه والله نخوشك سينجاوي ايش ها شو جنب دكتور تخطيط طبيعي دركت انه هذا تشكل بتنينا قبول نابي تخطيط براستي وسيلك في حال جو ايجابي ب اهميتاوي قلكي هيا بس جو طبيعي دركت نمعناوي تشكتنا ولوجيكي ايكو يدل. ايكو او جي وسيلك براستي جرك عياده قلبيه هبه ايكو لي هبه براستي مساعده بالتشخيص. يعني مثلا ازمه دلدا تغيرانات دلدا ايكو تشيت احتمال هيا او لباطه ديوارن دل براستي كيم بي كيم بي نمز نورمال او حتى صمامات نخويا كرن او تامور كراسي دورا دل او جانا جيب بالصدفه ايكو شيك تتفاجئ تشندي تردبيني مثلا حتى تسلخ ابهر تدبيني. براستي ادبينم انه هاجر وقت مناسب بي وايكو هابيت يعني دا بريت و برينا خوش بديفا وسائل إيه إيه غازي يعني جرك ايكو جر ولا شيء تور كرم كدلسوز كوباي كرم خوش كدلسوز سرچاوا ما بشكيت درنگشتي كرم كا الو الو دلسوز جكوباني كرم كا الو ابول دمبوش سرچاوا برای دلسوز كرم كا سرچاوا متشون ابول سرچاوا ابول بري كل بري حشتي بو حشتي حشتي عمري بي حشتي كرم ما اشتا خوشك نگشتا مش تفهم لك تقول شي برای دلسوز ما اشتا لك والله دوباره كان كرم كان تورن همه این هكا قصور اكوال تليفونات برين هكا دفادة شخوينا كده هاي تشك انه بيجند او ستريس تيست يعني نخش بسكيت كي صور شي صور ديك هاوي. Çi xuyakê pêre na. Diktor Rıdwan. Ev hemû giştî lazim e, ne lazim e. Diktor Rıdwan niha yani divê em jev ji diwe bikin nexweş hatiya bi qeyrana dil wala hatiya fahsekê ji bo dilê xwe çê. Ev şey behs kirin ê hatiye ji dilê Ah, ne ne qeyrana. Hatiye dilê xwe cih de ji bo dilê xwe. Ah, ne acute yani ne qeyrana. Hatiya tamam. Hata fahs kir nexweş te tahtîl jêr çêkir te îko jêr çêkir. Te tehlîlên jêr çêkirin. Dûre tu çê ew stres test heger tu bixwazî tu bitabinê ser wî nakê stres test bi rastî. Stres test çi ye stres? Wek pisatekê ye nexweş yê ser bi meşê yanî teqrîben 15 20 deqa de û pêre pêre bi rastî sireta bi satê. Ev çi behs kirin hemû ne ji qeyran din re. Ev jêkî hetê lê xwe jê de ser. Temamen. Fi hal tiştek hebe textîta wî tê guhertin ya sînga wî biêşê îhtîmal heye. Ji ber çima Doktor Ridwan? Yanî heger tengbûna rayê dil heya pêncihî jî îhtîmal heye bi arat tune bin. Bes di cih de tê xuyakirin fi hal ku tengbûna rayê dil zêdeyî hefteyî bê. Ji ber ku fi hal ku tengbûna rayê dil heta serê sedî hefteyî bê jî di rehetî de tiştek pê xuya nake û ti arat pêr çênabin. Fewadê got stres tê çêkî. Herê pişkî tevgerê bike. Temam ji dil tê xwestin gelek bişuxulê. Heya ku gelekî bişuxulê di vê riyada hanakê stresê de divê kemiyeke xwînê baş werê ser. Nîşan lê xuya. Temam fe tê xuya kirin wala sîngawî nû êşeha wala textîtawî hate guhertin. Turan em mijara me ya xelka îro ser vê ce qestera ew PCI ev nakî. Temam. Ev ji bo naskirina nexweşiyê taybetiyê de goyê qîrana. Berêm derbas te got nakê xîran dil bwara bêj bêj ji hemû kare divê yanî. Tamam. Em dixwazin hinkî ser vê tu berfireh biştalê. Çiqa wext bê kîre ya çiqa nexweş hawarî divê werî. Niha nexweş inu ezmeke dil pêr çêbû, ezma dil pêr çêbû bi rastî. Îro roj li dinyayê tevî inu çi nexweşê ku ezma dil pêr çêbê gerek derbas bibe merkezeke qestera ku PCI lê hebe dî bî zemen sa'a ûle yanî. Yanî heger heger wextê ku ev nexweş bigihê merkezeke qestera zêdeyî saetekê bê, gerek herê merkezeke dîtir inu streptokînaz bide. Hesabê xwe bike di 90 deqî de vebûyî wê reynek te dijmin got. Temamen. Xadina cakî dî vegerîne. Temamen doktor yanî wextê ê zêrîn. Ne ku heta gêne xweşxane heta ku vebêjî. Wextê zêrîn ê ku îro حسب توصيات منظمات الصحة العالمية وجمعيات القلب الأمريكية والأوروبية دكتور خلال 90 دقيقة في أورا فكريبة 90 دقيقة في راي دل. كيلاغو إيشاي دست بكر تمام. حتى بفكر تمام. نوت دقائق. شنو دقيقة دل دمري؟ أو نقول أو نعم عفوا دكتور. نها شخصك إيرو أزمة قلبية بيرشي ورايد لي هاتكرتن شنصيوي هابو ظرفي ربك سعدة جها مركز قسطرة ورايد دليوي بابو حكما درجة أزية جهادل ولو بشتي نيف ساعتي. شخصك ديتر أو جي أزمة قلبية بيرجو بشتي جها مركزك بشتي ساعات ونيفك دي ساعتا وشخصي سيا بشتي شش ساعتا جها مركزي. هر سيغا رايد ليوي بابون 100% تمام؟ بس أفي أول نسبة فائدة ويجرا فكرنا رايد بلكي 99% بي. الدواء بلكي فداوي ناكي 90% بي. إيه بشتي شش ساعة فداوي براسي 60% 70% فدما زيرين ياغو جرك رايد دل. ذبي بشتي أزمة جرك نزيدي ساعتك ساعة ونيفك. أنت بجنا برسادي من مرباطك هنا دفرك هنا جت جيكي. دي تنيك إيشا سيجاي إيشا وك إيشا دلمي بحثكي. برشب كنجيرة. تخوازن دول بيفانا بيجي يك دوسي تمام. هەگەر ئەو نەخۆش ناسکری بێ ئەنو نەخۆشیên دل پێر هەنە بەرینها ئەو کەسێک ji عائلê نەخۆشیان تر بوار هەنە بڕاستی ئەو شخصی هەناکە ئێشەکە دژوار هاتە سینگاوینا و ئاوێژێ ملێوی ناکەی و نەفەساوی چکێ خوددا ناکە غالبا ئەزمێ قەلبیەیە حقیقەتەن تشتا ژێر لازم. دوێ مالێدا گەرەک دەحەبێ ئسپرین قەرت لە بکارتێنێ. اگر محظوظ بی برین هان نخوشین دل بیر مع ناسکری بی انه ایشا دل بیر حبكي بخي بن زماني ويدا وبشكل كي راحت وبنقلين اقرب مركز اقرب مركز راستي. مركز يا زانبن انه خدمتا وي يببي جناحيا قلبي في بيتر. Yani ev nexweşiya henakê wala sînga wî tê şê û xwe hidan digirê bêhtir galiben ezmê qelbiyê ye bi rastî. Wext gelekî jêr muhim e. Yani la yuqel meselen nexweşek li hilko ev arat pêr çêbûn ezmê qelbiyê û birayî wî nakê li meşfa nûr dişixulê. Meşfa nûr îro qestera qelbiyê tê de heye û û hemû tiştê heye nêzîktir. Hemû xwe hemû xwe birayê me. La yuqel herê meşfa nûr yani hilko ya xî ji te re nêzîktir bêhtir meşfa sûrî texassusî ye. Ya baş ki doktorê xwe jî bişte. Temamen doktor. فعامل الزمن gelkî muhim e heqîqeten. Ino exê dibêjin cem ma dibê times is muscles. Çi qas wext herê deqa ha her deqeqî ku zêde çiye bi rastî darîba wê ser nexweş û dilê nexweş û musteqbelê nexweş gelek a. Ve daîmen em dibêjin ino exê aqrab merkez aqrab merkez baştir e tê bêhtir fêdê bibînî. Te nas kir çawa doktor? Nexweşkî dîtir niha dervî Qamişlo. Sûrî efo ke Diktor Ridwan. Yani niha nexweşek li mentiqa xiyo li ber avê. Ihtişa çêbû. Gereke ihtimama wayî reîsî inu exîz bigihim merkezke nêzîk. Merkezke nêzîk û xidmeta. Tê weteya inu wî bine nexweşxaneke ku navenda qesra tê de hebî. Tamamen. Tê nexweşxane me gelek in. Tamam. Cara heta çi nexweşxaneke dî jî ke heta tê naskirin ew jî wext dixwe gelekî. Tamam diktor. Heta yek tê pêve û daxilî derket dil û ne dil. Rast e. Wext lê diçe gelekî. Temam diktor yani te tê berê xwe dê merkezekê inu xidmeta wî bibê ji nehiya dil va bi înayê muşeddedê bê bi qestera re bê bi kadirê wê nakê ê kefû bê ê ê ê ê dil te nas kir çawa tê berê xwe dê wê merkezê. Dor ev tê wateya tê ev nakê ser xêrê bê ew navenda we kirî li girkêlekê jî kî tê her rastîka belkî mijareke taybet e. Sabe. Dixtorê me xwe tê navendkê divekin rastîka gelekî pê re dixisirin jî kî yanî. Heqîqet. Yani erê dişixulin û karê me jî bes bi xwedî xisar tê de gelek heye. Diktor. Lê ceva li girkê legê vekirî ev nakê ew jî kî sazkar e amade ye 24 saetan. Diktor Ridwan niha li girkê legê teban nexweşxana jiyan ya heyat ji berê ve hebû. Em bi rastî ma li wê derê bi alîkariya qonaxekî heta nexweş bigihê vir wekî wir bê çêkirin. Saleka qestera li wê derê mecahiz kir û înayê muşeddidê û îyadê qelbiyê. Ev bi rastî tişta bêhtir ya ku rehetiya ehlê xelkê dîtin ji xeyra salê û kadirekî xwedî xibret rojane ji Qamişlo li wê dê midewama 24 saet. Wekî nexweşa heta ji Dêrik û Eyndiyorê bigihine wir nêzîktir e ku bigihine wir. Ne maqûl e yanî nexweşek efwen yanî li wê dirê cîhaz أجهزة من أفضل ما يكون هنا صارت قسطرة عناية مشددة عيادة قلبية. Wê pirsa de ji bo kesek gaznaş me nekê. Doktorê qelbiyê. Erê navendê me qestera hemû baş in. Belê rast e. Ne ez pirsa min ji te wilo yanî. Belê. Rastî ke ji hemû baş in. Na ê nexweşxaneyê me vir. Diktor. Li Qamişlo sê navend in li Qamişlo. Li Qamişlo îro roj li merkeza çaviya sereke. Nûr Teyîd ya ya herî herî nû yani ya kevn efwan li wir çêbû li Dilûçav heye li Sûrî texasusî heye. Belkî merkez me dîtir jî heye. Amûdê hebû çû Amûdê? Li Amûdê niha nîne bi rastî. Li Qamişlo belkî merkezek duwê dîtir jî niha fî qeyd li înşa in. Bi rastî doktor çi qasî ev merakiz werne vekirin salhê mileta. Bilexas gul li coğrafiyeke baş werne wezahandin ne li cihekî din. Xwedê xeleka me xilas nebû tê xeleke dî ê behsa qesa. Tamam. Xeleka pê şeva jî tê ê cema. Tamam. To bes dipirse xurt tene ji bo wê nebe sere xivasnê. Yek jê dibêje me qestra rastî di rayat vekî navekî. Got tera girtî bê û şûn tê de qestra û ew şebeke dayîn divekî serê sedî sed. Diktor erê qestra. Alî mekanîkî divekî. Temam diktor qestra teşxîsî heye û îlacî heye. Ya îlacî divekî. Qestra teşxîsî ji bo naskirina ra kaç pê ve heye. Ya îlacî tu balon û şebekê divekî. Bes qestra li halê xwe navekî. Vê tu balon û rasol deynî heta vebî. Em nakê mijara xeleka werî. Yek jî bi birayê Mihemed ew ji Qamşo dibêje ma rast e wiskî nexweşiyê dil çareser dike? Ji bo nebe sera qevastî. Na na Ez dixwazim vê hejikê gelek ku cem xelkê zêhnê te we de. Hele diktor nehya şer'î bide alî. Çixara erê çixara. Nehya ilmî nehya ilmî diktor. Ergîlê wiskî. Kuhûl hemû yanî. Yani kemiya kuhûl yani bi zêdebûn heqîqeten tesîreke serbî ser dil dike. Ser dil dike tesîreke selbî ne weke xelkê fêm kirî na wela mufîd e na. Kemiyatê kuhûl xasna ku bigihe merhale til. Ji xeyrî nexweşiyê dî. Taban ji xeyrî wan nexweşiyê dî. Gelek spas doktor xwe tê bê mêvanê me xeleka werê jî. Tê sozê dê. Xilas bû wela. Gelek tişt hene xwe dê xilas nebû. Gelek spas doktor. Wey ser ser. Pêncşembe werê xêr saet sê em ê berdewam ku ser qestar û berfereh me iştexilin û ser neştergiriya dil. Temam diktor saeta te xweş û ez gelekî kêfxweş bûm bi rastî bi hatina vê dirê. Gelek spas. Tamaşvanê jî heta pêncşemba werê bi xêr dem sê piştî nîvro em ê xelika xwe berdewam bikin ser qesra dil û ser rasola û ser neştergeya dil. Min di xêr û xweşiyê de xwe teala dilê we saxlem bike bi xatirê we dema vên xweş.